bon dia pa tur esnan ku ta siguiendo den momentonan aki bo plataforma di Extra. Den momentonan aki nos ta ban hasi un entrevista ku yu di Juan, Jefrouw Marjorie. Ta esun den momentonan aki ta atendé ku e situashon di mi sa esun nan ta kòrda un aña pasá ku nan ta tin un disputa huntu kontra di Sultana ku nan mester a desalogá nan kas. Marjorie, bon dia. Bon dia. Aha. Na promé lugá, kon kon e sentimentu ta den momento ku baña e sentensia? Ya, ta un emoshon masha grandi, mi por bole emoshoná mesun tantu, paso ya a dura un aña eigenlijk pa nos haña e sentensia. Awor ta nèt un aña? Un aña, si, un aña ku bon nos a wòrdu desalohá di fo'i nos kas, anto pa bo tende ku bo ta haña bo kas bèk, bo tereno bèk, akseso na awa, anto tur bo kosnan bèk, si ta un kos hopi emoshonal, hopi emoshonal, un felisidat ku mi no por splika bo. Konta mi e trayekto desde ku ora ku nan saka bosnan for di bosnan kas fe aña pasá ora ku bosnan bai hoger beroep. Ya, nos a, bon, sakamentu for di kas bo tin ku komprendé ku bo ta bisa ta desalojá un kas ku ta abitá mas di 35 aña. Dus imaginá bo, esei ya kaba ta un gasto hopi grandi, pero tambe desalojamentu di tur kos ku tin ta maken ku materialnan di agrikultura den un tereno di seis hèktare. Pero nos ta papia bijvoorbeeld di slangennan di mas di 10.000 meter, 20.000 meter. Dus konan gewoon extremo, gastonan enorme ku a wordo hasi eigenlijk ku a buta nos economicamente super malu. Despues gastonan di abogado pa nos por bai hoger beroep. Anto di einan nos a haña fecha pa e wordo atende, pero kada bes ta tin un uitstel. Sí ta tin un kos magnífiko ku a sosodé na e parti di hoger beroep ta ku e huesnan ku tabata bisa ta handle e kaso a tuma e stap di nan mes a bai presensiá i wak kiko e situashon na Soltuna ta. Ku nunka su tuma lugá normal? Nunka. Niun hues no a hasi esei. Semper tabata gewoon lesa loke tin skibí anto purba di tuma un desishon. Algu ku ta hopi difísil aangezien ku e parti agrikultura si bo no komprondé bo no por tuma desishon riba dje. Anto e wesnan a bai na e tereno? Sí, nan a bai na e tereno anto nan mes a wak ku en bèrdat Soltuna no ta duna nos sufisiente awa, no a duna nos sufisiente añanan pa añosnan largu, anto ku te wor aki Tambe ta duna awa limitá. E ta asina erg ku nan ta duna seis ora di awa pa siman. Ku no ta sufisiente. Pa niun hende, ni pa un ser humano. Awor, n'e momento ku ora wes a bai n'e tereno, kiko a tuma lugá? E mes a kana, e mes a tuma nota di e situashon, ku tur e palunan, e bèrdura, tur esnan ku a muri? Bon, sí, el a wak ku tur kos ku nos a laga atras, en prinsipio si ta tin asina tantu desesperashon pa agrikultura, anto pa kultivá, nan lo por a gewoon sigui ku e 2000 palunan ku nos a tin di papaya. Pero nan a laga tur muri. Tur 2000 papaya? Tur, tur papaya ku nos a bisa fo'i un begin ku lo a keda einan, tur a muri. Awo, wetando ku fe chikitu, bo a lanta huntu ku bo oudersnan e nan ei. Ki impacto n'e momento ei e tabata? So bosan a desologá fi djeinan, bosan cada un a bai biba un otro caminda? Splica nos. Ya, e impacto bo bo tin cu comprende cu bijvoorbeeld a splica varios be cu mi tata no ta tei. Ya, ami a tuma e henter e negoshi over. Cu te ainda mi tin van plan di sigui cune, so mi tin masha hopi plan di desaroyo, pero nunca mi no ta tin sosten di Soltuna. Mi ta tin sosten di gobierno si, di GMN, pero no di Soltuna como instancia. Anto aangezien nan ta esun cu ta beheer, anto entrega awa ta algo cu ta limita bo masha hopi mes. Ta un dolor sumamente grandi, vooral ora cu bo ke hasi desaroyonan grandi, anto bo ke sigui den e parti di food security ku ta algu sumamente elemental pa gobièrnu di Kòrsou. Awor, bo a menshoná ku bo ke bai sigui, pero kon bo ta bai sigui wetando den e situashon ku bo tin abo ku e problema di awa? Bo ke bai ta estrecho ku GMN awor ke pa bin un solushon? Sí. No, esei sí, absolutely. Ta kosnan ku mi tin eigenlijk kaba a plania. Nunka mi no a verwagt ku mi no lo a gana. Sí, mi ta hopi eerlijk den dje, paso ora ku ta wak e situashon kon tiki awa ta duna, anto ku awa ku no tin ni sikiera verbinding direkto pa e agrikultornan, pero si tin preferensia pa otro personanan ku ta den e tereno, i nan bo ta wak ku si no bin kontrole di GMN riba e beheer ku Soltuna tin. pa ku su agrikultornan lo bin konstantemente problema. Sí, esei ta un preokupashon pa nos ku ta sumamente grandi, ku asta nos ke eigenlijk bai GMN anto wak si ta Soltuna ta e persona òf e instituto korekto pa sigui desaroyá e tereno di Desavana. Awor, ora bo sa, awor aki despues di un aña, e kas, tereno, tur eseinan a bai atras. Kon e prosedura ta bai ta awor aki? Bo sa tin ku bai claim, kon e ta bai? Ta procedimiento tin a mane bo por a lese tambe na e vonnis, procedimiento ku nan tin ku eigenlijk bai verdiep nan mes na ki tipo di gasto tin. Bo tin ku komprende e kas ta verlaten mas ku un aña, ya. Tur kos ku tin ku tin ku landscaping ku nos ta tin, tur tambe a muri. Tur infrastruktura di e parti di agrikultura no tei mas, ki mende bo tin ku bole instalá tur kos, waterpomp, moederslangen, slangen, dochterslangen, ki mende tur kos tin ku bin bèk atrobe. Esei ta un gasto e ta. Enton nos lo tin ku monetize, buta un samenvatting kiko ta kiko, buta tur faktura den banda, enton ya lo tin ku haña un kompensatie hierover. Mi ta kere ku tin ku haña un kompensatie over di alles, pero ya esei ta mi mening. Awor, e vònnis awor aki ku boso a risibí, denter di kuantu dia boso tin ku haña e kas bèk atrobe? Dieskuater. Dieskuater dia, sí. Nos tin nos haña e kas bèk pa habitá bèk, mas nos no haña el bèk. So awor aki tambe nos ke hasi un inklinashon na VVRP, ya ku ta tin un erfpachtbesluit for di 2006 pa honra esaki. Nan no kier a hinka nan mes den e situashon pasobra ta tin vònnisnan di ontruiming. Awor ku nos a gana hoger beroep, No tin e fondo así mas. E tin kontrali ku mi ta haña mi kas bèk. Dus nos ke pidi tantu GMN pa sigui ku nos agrikultura komo VVRP pa kumpli ku honra e erfpachtbesluit ku nan mes a duna nos 2006. Bo sa ke kan e kaminda pa kabia via di VVRP? Sí, esei ta e kaminda korekto. E otronan mi sa ku ta ku abogado atrobe etcetera soltuna. Pero e kaminda di kas mi ke kane ku VVRP, anto e kaminda ku mi haña e irigatiewater ku mi tin mester di dje ku GMN, ku ta debido a mi ministerio. Mi ta makina mi mes kaba ya n'e momentonan aki nos ta hasiendo entrevista, Soltuna ya haña e fondos via di deurwaarder. Absoluut. Nan a tene kontakto ku bosan ainda òf nada? No, no, absolutamente ku no. Nan tin nos email, nan tin nos number di telefòn, nos abogado tambe ke mende normaliter ta abogado ku abogado tabata komuniká. Nos no tin niun antwoord di nan. Ta pará tambe den e vònnis si e dos e dieskuater dia pasa, nan ta bay haña un but, no? Sí, nan ta haña un but di mil florin pa dia te ku un máksima di shen mil. Shen mil e por yega. Te na momento ku nan entregá bosan e kas bèk atrobe. Oke. Anto e planesnan ki ta bay sigui? Wetando bo tata, bo tata ta keda kere den plantashon ke eseinan. Mi ta kere ku dia ku bo stòp komo agrikultor, ku bo tin kuarenta aña ta biba den dje, anto bo stòp di kere den agrikultura, e ora di bèrdat nan a kibra bo alma kompleto. Mi ta kere ku mas ku nos a pasa den momentonan hopi difísil den e lastu aña aki, esei no tabata e kaso. Nos kere semper sigui ku agrikultura. Si no ta einan, otro kamindanan. So nos a apply pa otro kamindanan tambe pa sigui ku agrikultura. Nos plannan ta absolutamente ku sigui modernisá, esei ta promé ku tur. Wak ta nos sa ku tin na kaminda tin vários tipo di supsidio ku ta bin pa agrikultura na Kòrsou. Tur loke nos ke ègt pidi ta por fabor no bole duna esakinan na man di soltuna. Mi ta bisa esaki duidelijk. Laga otro stichting bin i tin maneho di dje, anto repartí na diferente agrikultor. No laga kos pasa ku a pasa 35 aña largu, ku nan tabata haña onderzoeksgelden, anto uiteindelijk is er nooit iets onderzocht. Esei ta loke nos ta pidi. Midi i wak eksperiensia, anto narmate di un businessplan bo otorgá un persona loke nan ta pidi p'e. Esei nos ta pidi. Nos ta pidi. Ok. Absolutamente ku si. Awor, awor aki Soltuna, awor aki tene e momento aki, kon boso a tende algu di e boso otro koleganan tambe ku ta produsi berdura, keseinan? Bon ya, Soltuna ku aanwezigheid di e huesnan. Pasobra nan tabata bezig ku e otro koleganan di boso tambe. Si, si, nan nan ta keda hasi ontruiming di tur tres agrikultor ku ta. Tres so ta tende, no? Si, tres agrikultor. Ku boso a tende ta tres. Si, ku nos tabata tres. Ya, nos tin ta tene komunikashon ku otro, pero te nan no a yega ku nan haña un prosedimiento, p'esei mi eigenlik mi no por papia di esei, pero si tabata e intenshon pa kita tur, ta un kos ku tabata hopi duidelik. Awor ku mi ta kere ku loke tin ku hasi ta union di tur agrikultornan di e área ei, paso tin un hopi hopi tereno ku mi ke ta duidelijk mi a bisa den vários entrevista, ta 40 hèktar tin available na De Savan. Den 35 aña solamente a eksplotá djes tres, di kual seis tabata solamente pa agrikultura, sobrá es for tuinieren, plantjes. Pa nos bai hasi un refresh, kuantu pa hende por tende kuantu boso tabata produsí? Pa aña nos tabata produsí 500 pa 4, no, 400 mil pa 500 mil florin pa aña. Ora ta duna awa bon. Ora no a duna awa bon, anto esei tabata kompletamente echt ku un bedoeling. Produkshon por ta 60, 40. Anto esei ta fruta, berdura. Fruta, berdura. Si nos ta mas tantu, nos main produkto ta papaya. Anto esei mi a splika hopi be ku papaya ta un dus echt un produs ku ta den 9 luna e ta kla. Dus ta mesun kos ku un hende muhé. Anto si den e periodo di 9 luna bo stòp di dun'é awa, e ta abortá. E fruta no ta bini. Òf si e bini, e ta bini hopi chikitu. Naarmate ku bo no por bend'é echt na un preis rasonabel. Ok. Kiko por ta su palabra pa esunnan ku ta wetando bo? Mi E weta e lucha ku bo pasa den, ya mas ku un aña bo ta pasando den dje, kiko ta bo último mensahe? Tur hende ku ke hasi agrikultura, nos lo bini, anto mi lo bin ku esaki tambe na extra, pasobra mi ta den desaroyo kuné mi ke bin ku un plataforma pa tur agrikultor di Kòrsou, pero tur, tur, pa uni di bèrdat. A trata esaki di diferente manera pasobra kere mi a bai diferente tipo di lugá. Pero nunka no no tin un protekshon total. Semper ta separá esuna di banda abou, ta separá esuna ku tin awa, ta separá. Si no bin un union total, e ta un problema hopi grandi. Entonces mi lo trese dilanti atrobe na GMN, anto instansianan ku tei kaba. Pasobra bo no por bula niun persona su trabou, pero si bin un union total den un pais chikitu, kereme ku nos produkshon lo por ta hopi mas altu. Nou, toen ik op zoek was naar een auto, heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. En mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel, heel vriendelijk. En ja, ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede